Tamurt-is akken iwata lḥal deg uḥric-agi n yidles d umezgun. Mbeɛd kan lǧingel, am yal tikkelt akken i wen-nettak ttiɛad, inebgi n wass-a ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Iwakken ad d-nemmeslay s ttfaṣil ɣef arraz-agi, umi kan yuɣal-as d ccan meqqren n uselway n tegduda Mass Ɛebdelaziz Butefliqa, ad iḥḍer yid-neɣ yiwen inebgi n lḥerma, wagi d Ɛli Budaran, i d-yusan si Tizi Uzzu, yettaru, c'est un scénariste, yettaru, en même temps, yelɛeb deg isura. Azul, mreḥba yes-k Ɛli ɣer tedwilt-nneɣ, ɛeslama-inek. Azul fell-awen, azul i yal aɣ-d-ittaken tamuɣli-ines lawan-agi. Ɛeslama-inek Ɛli, kan di tazwara ma bɣiɣ ad k-sseqsiɣ, dɣa d arraz i yessefraḥen, ahat ẓẓayet tuyat-ik i wakken ad trefdeḍ yiwen warraz am wagi, ulamma c'est un trophée akka t-nettwala yecbeḥ akken iwata lḥal, lameɛna ccan-is, imi d arraz n uselway n tegduda Ɛli Mɛaci, d wazal i s-yuɣalen neɣ wid i d-yesnulfan pour les jeunes créateurs, d acu tzemreḍ ad d-tiniḍ ɣef warraz-agi di tazwara, lferḥ-ik mi k-t-id-fkan? Terǧiḍ ahat ad k-yuɣal wazal s leqdic-agi neɣ ala? Di tazwara, ad k-d-iniɣ, d'abord, ad nessaweḍ ṛṛeḥma i Ɛli Mɛaci, i ixedmen, i yemmuten di lgara-nni. Tis snat, akka i d-nenna, d arraz, ur rǧiɣ ad d-awiɣ arraz-agi, ur rǧiɣ deg wayen nniḍen, mais arraz n Ɛli Mɛaci, tellement d arraz meqqren, d arraz yessefraḥen. Ur rǧiɣ ara i d-sawlen akken aql-ik trebḥeḍ deg warraz n Ɛli Mɛaci. Mais asmi i d-sawlen, quand même, d lḥaǧa yessefraḥen mliḥ, ula d imeṭṭawen n lferḥ ɣlin-iyi-d. Tanemmirt, Ɛli, ma k-id-sseqsiɣ. Yeɛni ma yella sseqsiɣ-k-id ɣef tekti, amek i k-id-tusa tekti, am yal ilemẓi iqeddec dima, am akken neẓra Leqbayel qeddcen, ama ciṭuḥ deg umezgun, ama ciṭuḥ di lmusiqa, di ccna. Kečč textareḍ abrid-agi n umezgun, amek i k-id-tusa tekti wakken ad tekkiḍ? Amek teẓriḍ ahat ɣef ttawil n tilivizyu, ɣef ttawil n ṛṛadyu, amek tesliḍ wakken ad d-yili warraz-agi, neɣ timzizzelt-agi, neɣ concours-agi, wakken ad tekkiḍ s tceqquft-agi umezgun i txedmeḍ neɣ lmasraḥiya-agi? Taceqquft-agi umezgun, ketbeɣ-tt. Ketbeɣ-tt, asmi tt-ketbeɣ, ẓriɣ belli d taceqquft yesɛan aṭas n lmeɛna di ddunit-iw, parce que lliɣ d tizit ad tt-ketbeɣ s walbeɛḍ historique, j'ai décidé ad tt-xedmeɣ f l'histoire. Xtareɣ Lalla Faḍma n Sumer. Asmi tt-kfiɣ, bien sûr, qqareɣ-asen-tt-id i warraw, imeddukal-iw et tout. Ḥalmi asmi ccɣel walaɣ-tt prête, la pièce-agi, ṭṭfeɣ deg-s lweqt i ilaqen, walaɣ-tt prête. Décidiɣ-d ad tt-serseɣ ɣer concours neɣ acu, ɛeddaɣ-d ar la direction de la culture Tizi Uzzu. Ad ten-cekkreɣ ahat, axaṭer lukan mačči d nutni, ass-agi ur ttiliɣ ara nekk dagi. Tidet. Et wwiɣ-asen ayen akka ilaqen f la pièce-agi, un CV et tout, ceggɛen-t nutni. Tɛedda di la commission, llan les textes parce que c'est un concours national, kul yiwen ansi d-iceggeɛ taceqquft-ines. Nekk ceggɛeɣ taceqquft-agi i uriɣ s teqbaylit, ceggɛeɣ-tt, wwin-tt nutni ar lministère, syin ar din sawlen-iyi-d, nekk aql-ik lauréat n Ɛli Mɛaci, arwaḥ. Donc, ma yella seqsaɣ-k-id aṭas n wudmawen i nesɛa, mucaɛen ttwassnen di tmurt-nneɣ, ayen tefkiḍ azal i Lalla Faḍma n Sumer ɣef wiyaḍ nniḍen? Textareḍ-tt, ahat tella lḥaǧa i k-id-ijebden deg-s? Bla ccek. Lalla Faḍma n Sumer déjà d lǧiran-nneɣ. Anda i d-nezga nekni Larebɛa n At Iraten ar Faḍma n Sumer d lǧiran-nneɣ. U même temps dinni ẓriɣ belli ad d-awiɣ aṭas les informations fell-as. Parce que ma tketbeḍ lḥaǧa historique, mačči kteb kan agi, ilaq ad teẓreḍ belli yella uzwar ad ak-d-yini ansi d-tewwiḍ tikti-agi, yella ak-d-yini ansi d-tewwiḍ l'information-agi. Ur tettu ara amezruy, ma tkecmeḍ deg-s aṭas n wemgarad i yettilin, mkul wa yefk tamussni-s, mačči lḥaǧa isehlen. Exactement. Alors, Lalla Faḍma n Sumer, ẓriɣ belli je suis proche ar dinna, nudaɣ sur internet, fkan-iyi-d les informations i ilaqen, wwiɣ-d les livres, wwiɣ-d ayen i ilaqen fell-as, u fkiɣ-as lweqt-iw akken ad tt-ketbeɣ, u parce que fkiɣ-as en même temps d tajmilt daɣen i tlawin, parce que ma terreḍ le texte daxel, baziɣ daɣen ciṭuḥ ɣef tejmilt i tlawin. Lalla Faḍma n Sumer, axaṭer akken neẓra nettat i ixedmen tagrarwa d tameṭṭut. D'ailleurs, même di le texte-inu sbeggneɣ-d comme quoi ciṭuḥ-nni ayna ar tlawin. Berra ɣef warraz-agi d-tewwiḍ, nettwali-k dɣa d kečč dɣa d yiwen gar iɛeggalen n tdukla Ibetturen, akken d-tenniḍ Larebɛa n At Iraten, i iqeddcen akken iwata lḥal. C'est une association culturelle neɣ d tidukla i iqeddcen ɣef yidles, i wakken ad tesnernim idles amaziɣ s umata, ama deg umezgun, ama d ahilen akk i d-ttheggayem. Mmeslay-aɣ ciṭuḥ ɣef leqdic-agi-inek adelsan, amek i d-yettili leqdic-nwen, dɣa kečč dɣa d yiwen gar iɛeggalen n tdukla-nwen. Akken i d-nniɣ ɣef la direction de la culture, ula t-id-nniɣ daɣen ɣef l'association culturelle Ibetturen. Lukan ulac-itt, lukan ur kcimeɣ ara ɣur-sen, dili daɣen di ass-agi ur ttiliɣ ara dagi. L'association culturelle Ibetturen, nettat i d-yemlan acu d théâtre, nettat i d-yemlan acu d l'écriture, nettat i d-yemlan kullec. Lliɣ ḥemmleɣ le théâtre, alors c'était l'occasion kecmeɣ ɣer l'association culturelle Ibetturen. L'association culturelle Ibetturen, nxeddem, nesseqdac beaucoup plus pour enfants. Nxeddem aṭas pour enfants. Nesɛa les journées théâtrales pour enfants, d'ailleurs, ɛeddat melmi kan, le 30, le 31, le 1er juin. Ɛeddat, alors, nesɛa deux troupes aussi, la troupe imeqqranen, nesɛa la troupe imecṭaḥ. Nqeddec, nettɛaraḍ ad nexdem tazmert-nneɣ ɣef umezgun, ukud ɣef uqcic beaucoup plus akka i k-d-nniɣ. Gar leqdicat akk i txeddmem, dima tettakem afud i warrac imecṭaḥ. Ahat ẓriɣ aṭas n temlilin i txeddmem. Taggara kan, yiwet dɣa ḥeḍreɣ deg la Maison de la Culture Lmulud At Mɛemmer, neɣ axxam n yidles Lmulud At Mɛemmer, anda tessekcamem lferḥ dima ɣer wulawen. Yal timlilit deg-s agraɣlan n warrac imecṭaḥ, tettbeddayem yid-sen i wakken ass-nni ad tebḍum yid-sen, am kunwi am nutni kif kif-iken. D tidet, nxeddem aṭas i warrac, parce que nettwali le théâtre, ma s-tḥefḍeḍ i uqcic, asmi ay yimɣur ad yili yessen le théâtre. Mais madam yella walbeɛḍ meqqren, i ccɣel ur yessin ara acu d le théâtre, efk-as neɣ ur s-ttak ara kif kif. Mais ma trebbaḍ-d arrac, ma trebbaḍ-d agdud ɣef le théâtre, tamurt-nneɣ mbeɛd ad tuɣal ad tili ad s-tefk azal aṭas i umezgun. I deg wayen yeɛnan akkagi, ahat turareḍ di sinima, neɣ tusareḍ deg isura, neɣ dima kan deg umezgun, pour le moment? Pour le moment, non. Pour le moment, leɛbeɣ ticeqqufin umezgun pour enfants, leɛbeɣ daɣen pour adultes, mais cinéma, non, mazal. En même temps, ketbeɣ daɣen, sɛiɣ scénario daɣen ketbeɣ. Ssinima ccɣel ur penchiɣ ara aṭas ɣur-s, mazal, akken kan ccɣel, ilaq ad d-tɛeddiḍ deg umezgun, ilaq ad tissineḍ aṭas n les règles bac ad tawḍeḍ ar wayenna. Deg wayen yeɛnan leqdic-agi, ahat txedmeḍ akken iwata lḥal, d lḥaǧa i yessefraḥen. Ur s-tenniḍ ara, mi tqeddceḍ akken mi txeddmeḍ, ad s-tiniḍ wissen ma t-id-awiɣ warraz-agi, ur ẓriɣ ara amek. Amek kan, ma bɣiɣ ad idireɣ lweqt-nni yid-k, amek i tesɛeddaḍ lweqt-nni deg uraǧu, yeɛni n tririt i lkunkur-nni neɣ i temzizzelt-nni? Wellah, parce que lliɣ waḥed 3 mois neɣ cwiya ur d-rrin ara. Umbeɛd, wellah, ad ak-tt-id-ḥkuɣ, lliɣ di lkus. Lkus les étudiants. Yella wumi fkiɣ yessawel, alors mi d-sawlen si le ministère, tella, yufan-iyi-d en attente ccɣel, umbeɛd kupiɣ. Umbeɛd mi ɛawden tikkelt-nni sawlen-iyi-d, nnan-ak a wlidi aql-aɣ si Ɛli Mɛaci, ur umineɣ ara mi d-sawel la dame-nni, nniɣ-as a wlidi, nniɣ-as d anta kemmini tebɣiḍ kan ad tqeṣṣreḍ yid-i, neɣ. Armi d-fkan numéro n win ukud ara dduɣ, parce que nxeddem la cérémonie di Constantine, nnan-ak a wlidi le jour, le 6, ax siwel-as-d i wagi, bac ad tamneḍ akken ilaq lḥal. Nekkini ur rǧiɣ ara le 6-nni, sawleɣ-as-d imir. Tḍelbeḍ kan akka yebɣa. Sawleɣ-as-d imir, nniɣ-as est-ce que ayen akka d-qqareɣ dagi d ṣṣeḥ neɣ lekdeb. Mačči d tufkin ur fkiɣ ara iman-iw confiance neɣ acu, mais parce que le prix du président de la République, Ɛli Mɛaci, c'est un prix ccɣel meqqer mliḥ. Ur rǧiɣ akka ad d-awiɣ les prix mecṭaḥ, ur rǧiɣ ad d-awiɣ, mais un concours national, lliɣ décidiɣ même ad ḥebseɣ tira, nniɣ-as bɣiɣ ad waliɣ sani ssawḍeɣ di tira. Yezmer lḥal ad sxerbubec kan, ad sxerbubuceɣ, yezmer lḥal mačči akk d ayen ara xedmeɣ. Mais umbeɛd, tagi terra-yi-d, c'est une occasion bac ad uɣaleɣ. Qqaren yiwet, terkeb, terkeb, ad tawḍeḍ, ur tezmireḍ ara ad terḥeḍ les étapes. Voilà, mais ccɣel ma yella tesɛiḍ, par exemple, ad tketbeḍ, toujours, toujours, akka kini, toujours sous-estimer iman-iw. Qqareɣ-as ayen akka xeddmeɣ a wlidi, drus. Ulac-it, même, a wlidi. Qqaren-ak tamusni ur tesɛi ara tilisa, am lebḥer, melmi, à tout âge yezmer bnadem ad yeḥfeḍ. Dɣa ma yella seqsaɣ-k-id deg wahil-agi, Lalla Faḍma Zumar textareḍ-tt, d lweqt i txedmeḍ anadi-inek, acḥal teqqimeḍ deg unadi, d anwi ɣef i tettekkaḍ? Ahat, deg mi k-qqaren ɣef tay tettekkaḍ, tettekkaḍ ɣef tdukla-nwen i k-d-yefkan afud. Bien sûr. Ahat wid tessneḍ daɣen di taddart-nwen fkan-ak-d afud. Ḥku-yaɣ-d ciṭuḥ ɣef lmumu-nni amek i tesɛeddaḍ. Bon, la pièce théâtrale Lalla Faḍma Sumer, bdiɣ-tt di la cité universitaire, di la fac. Truḥ-iyi-d l'inspiration, truḥ-iyi-d le premier mot, Lezzayer. Lezzayer, c'est mon premier mot akk i ketbeɣ di la pièce théâtrale-agi. Umbeɛd bdiɣ ad tt-ketbeɣ, bien sûr, xedmeɣ qbel les recherches, xedmeɣ les recherches aṭas, xedmeɣ wwiɣ-d un livre n Ṭaher Ayt Seddiq, Ṭaher Useddiq. C'est une référence d taqdimt, ufiɣ-t icerreg akk, wwiɣ-t-id si la bibliothèque Larebɛa n At Yiraten. Umbeɛd rniɣ sur internet, wwiɣ-d les vidéos, wwiɣ-d les informations i ilaqen. Umbeɛd bdiɣ ketbeɣ-tt. Bdiɣ ketbeɣ-tt, ḥalmi sxedmeɣ akk les piliers. Umbeɛd qqareɣ-tt-id, à chaque fois ad d-mlileɣ akked warrac ukud xeddmeɣ le théâtre, di Larebɛa n At Yiraten Ibturen, nettɣimi-d, nhedder, neqqar-as a wlidi, atan ad sen-tt-id-ɣreɣ, ad sen-tt-id-ɣreɣ une fois, kul yiwen yettak-iyi-d tikti-ines. Yiwen ad k-yini sneqs-as dagi, yiwen ad k-yini ayɣer ur s-texdimeḍ ara akka dagi. Umbeɛd nekkini ttuṛejistreɣ ayen i d-qqaren, ketbeɣ-t, mi d-wwḍeɣ ad s-qqimeɣ daɣen ad waliɣ ayen ilaqen. Ad qqimeɣ dagi ad waliɣ d ṣṣeḥ yesɛa lḥeqq wagi acu d-yenna, wagi yesɛa lḥeqq, ayɣer ur s-xeddmeɣ ara akka. Ḥalmi tt-id-ufiɣ tekfa la pièce théâtrale-agi, ɣriɣ-asen-tt-id, walaɣ-tt belli elle est prête, ur s-serrḥeɣ ara kan akka. Ccɣel ḥalmi walaɣ belli yewweḍ-d lawan n wid la pièce théâtrale-agi ad tt-id-imprimiɣ. Parce que niqal ketbeɣ-tt s ustilu, mbeɛd awḍeɣ sur le Word, yewweḍ-d wass n wid ad tt-id-imprimiɣ. Acḥal txedmeḍ deg-s, teffeɣ-ak-d meqqret? Tesɛa 32 twerqtin. Tesɛa à peu près ssaɛa akked cwiya. Ma tesɛa s la mise en scène-ines. Ass azekka tura tzemreḍ ad txedmeḍ iqtibas i wakken ad txedmeḍ d taceqquft, ad teqqel i wakken ad tt-turarem dinna ɣur-wen. Ncallah, ncallah, pourquoi pas. Tura attan, il est prêt. Tella d tikti deg uqerru-k i wakken ad tt-txedmem, neɣ d lḥaǧa kan i d-nniḍ akka? Non, tella d tikti, même déposiɣ-tt même ar ministère, ncallah ad tt-id-fken i l'association-nneɣ, pour le bien de notre association, pour le bien umezgun, Larebɛa n At Yiraten, ad nexdem la pièce théâtrale Lalla Faḍma n Sumer. Ncallah, ad teqqim ar ɣur-wen déjà, comme archive déjà di l'association-nwen, d ḥaǧa yelhan. En même temps, normal, ma yella wanda i ɣ-tt-id-yessuter walbeɛḍ, neɣ acu nwala iman-nneɣ di tdukla-nneɣ ur nezmir ad tt-nsali, y a pas de problème, y a pas de problème. C'est un honneur i nekkini d les textes. Ɛli, ad uɣaleɣ ɣur-k, di leɛḍil imferǧen-nneɣ, am yal tikkelt nettak-awen ttiɛad, iḍfer-ikent l'agenda n yidles, mbeɛd jingle agenda n yidles ad uɣaleɣ ɣur-wen. Isallen deg yidles n wass-a, am yal tikkelt akken i wen-d-neqqar, ad ken-nawi ɣer idurar n Lewras, ɣer Xencla, s tfaska n tezlit n tcawit, rfiq-nneɣ Ɛebderreḥman Cebbaḥ, tuɣ-it lḥal dinna. Ad nruḥ ad t-id-nwali di twerqet i aɣ-d-iceggeɛ, wa d-nuɣal ɣur-wen. Lfulklur yella s legder deg wass wis tlata si temsizzlit yessalayen ɣer tfaska n teɣnayt tamaziɣt i tmugan kul aseggas di lwilayt n Tamerrast. Xs ad nhezz dima awal n tcawit, dima bac uɣen itruḥ ica, nci nxezzer dis, nxezzer gi qeddac-nni-ya, lweqt-aya, d adrari-ya. Qli xs ad sruḥen areḥbit taqdimet, nečni dima netḥawal annu ad nḥafeḍ fell-as. Ncarek di uɣniya ccawiya, ma ɣef ur nxecc, ur nettcarak ca, ma netḥafeḍ f tuɣnit-nneɣ n tcawit, turat-nneɣ ur ixecc ad iruḥ. Tbessa, Batent, Xencla banent i terbaɛin n folklore yessiɣen am iqument si teɣnayin n zik, u ssefrḥent iwdan iḥeḍren si ma tadewwint seg udem-aya n leɣna. Au lieu de 16 critères, nga tesɛa n les critères, disen la présentation, llebs awalen, lhiy'a, neqqar s taɛrabt, ma maɛlic, ṣṣawt, la personnalité de la voix. Public yella, ad d-yusin, wayes yeččurun, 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 nnar n ccahid Ɛebbas Leɣrur, nnar n ccahid Ɛebbas Leɣrur, nnar n ccahid Ɛebbas Leɣrur, deg wammas n temdint n Xencla. Dima ad nuɣal ɣur-wen, tikkelt-agi ad d-nemmeslay ɣef ubernus, ɣef tlaba taqbaylit. Si zik, am akken teẓram, ma nebder-d abernus, ad d-nini azamul n tirrugza di temnaḍt n Leqbayel. D ssɛaya i tekseb temnaḍt n Leqbayel si zik ɣer ass-a. Yiwet n taddart gar tuddar n Leqbayel, taddart n Ḥura, i d-yezgan di Buzgan, di Tizi Uzzu, yal aseggas-agi d tameɣra n ubernus. Tarfiqt-nneɣ dɣa Nabila Meṭref Raḥmun truḥ ad nwali ttṣawar, ad nuɣal ɣur-wen. Ccɣel-is meqqer, akken meqqer ccan-is, akken ɣlay wazal-is. D tameṭṭut i t-ixeddmen. Ad tessired taḍuṭ, ad tessefsu, ad tesqerdec, u ad tt-tebren. Syinna ad s-teg lfal i wakken ad teg tabernust i mmi-s ara izewǧen. Yes-s i terfed axxam-is, i d-tessenker arraw-is. Asmi ara yezweǧ, lɛebd ur nesɛi ara tabernust, ur tesɛi ara tgennet, ad truḥ ad tqelleb tabernust. Tfehmeḍ-agi? Ad tqelleb tabernust, ad tt-id-tawi i mmi-s, asmi ara tt-terr, ad teččar aqelmun-nni d timellalin. D lehdiya n tmellalin-nni, ad tt-terr i bab-is. Sster ad d-yeɣli. Am teslit-nni ara d-yeddun akken, tesɛa sster, s ubernus ad d-terr aqelmun, tudmet-is ad teǧǧuǧǧug. Ad d-ternu taẓult kan d ugusim, tezla tqernfel, d aya, xlaṣ. Si zik n wass, abernus yesɛa lqima-s di taddart. Ttlusun-t wid iferrun timsal, at nnif, at lḥerma, d talaba n tuṣṣra, n tirrugza, n leqder, d wawal aquran, d lhiba. I tegrawla, i tawra-nni n 54, mi d-62, abernus-agi i yesṭer lmujahidin-nneɣ, i yesṭer ḥetta ccuhada-nneɣ, s yis i leḥḥun, s yis i sseḥmayen, ur sɛan anda ticki ffɣen ar umadaɣ, d abernus-agi i ten-yesṭren, i ten-yesseḥman. Un patrimoine nebda nwala-t yebda yettruḥu, xas akka taddart-nneɣ tettwassen si zik s ubernus-ines, s les symboles akk ubernus, s wayen akk i d-iqqar ubernus. Donc, nsi amek ara d-nɛiwen ciṭuḥ bac ad d-nesbin idles-agi aqbayli, idles-agi amaziɣ. Nsi ad ncontribuer s la façon-nneɣ, nwala belli d abernus i attachin plus à la culture-nneɣ. Donc, nsi ad nexdem tafaska-agi. Ass-a, gan-as tameɣra i wakken ur iɣelli ara, imi ar ass-a, di tmura n Leqbayel i merra, d agerruj i win t-ikesben. Dima ad nuɣal ɣur-wen i wakken ad nemmeslay ɣef ahil n tilivizyu aɣelnaw n tmaziɣt, ahil d amerkanti i yettraǧun akk imferǧen-nneɣ ɣef umaṭṭaf n tilivizyu aɣelnaw n Lezzayer. I xemsa aseggas-agi ahil, dɣa tilivizyu aɣelnaw n tmaziɣt yessa aseggas-agi ahil d amerkanti. Ilaq ad tesɣimem kan ɣer tilivizyu tis rebɛa, ilaq ara tezzapim xaṭer ahil d amerkanti. Aseggas-agi dɣa ad yili yiwen wahil neɣ n sitcom neɣ yiwet n silsila fukahiya i ixedmen watmaten-nneɣ icenwiyen, tarfiqt-nneɣ Suhila Bidunya, tella ula nettat di ttiɛad truḥ teḥḍer amek i d-yettili le tournage n lfilm-agi neɣ n usaru-agi. D asaru deg-i i d-iban mliḥ urfiq-nneɣ Muḥemmed Xeḍrawi i ixedmen le scénario n sitcom-agi. Nruḥ ad t-nwali, wa ad nuɣal ɣur-wen. Axxam-iw. Qabel d lebḥer awa. Tqabel lebḥer. Manisi. Siki. Tfeḍḍel. Ɛic a ɛemmi Ṭaher, ɛic. Cekk neɣ nečč, nettan d lmusalsel amezwar s tcenwit, yessewjed-ihi-d tilivizyu azzayri, wa yimeḍ di uraɣ n Remḍan. Ta d silsila fukahiya amezwart s tcenwit. Bon, c'est l'idée bac ay ariɣ s tcenwit, parce que ẓriɣ les variantes nniḍen, llant les sitcoms, llan les films, llan aṭas isenfaren neɣ aṭas ihilen yeɛnan ssinima, par exemple, soit lkumidi neɣ lkul iɣiren, voilà, neɣ drama. Ẓriɣ belli ilaq ma cenwit ɣer sili scénario amezwar. Ay, ay, acu haniḍ, ḥarida-nni n zik, ay. Voilà. Amu, win yexsen ay dewwec, ay iruḥ ar lḥemmam. 15 n lḥelqat ad ẓren deg-sen imfurjen, manik ha tili hudert n trayza ɣer cenwit, mani iǧerreb deg-s Muḥemmed Xeḍrawi, bab n ssinaryu, ad yesbeyyen leɛwayed n lǧiht-a. Ḥal manek, kul lḥelqet hessawaḍ abrat i ɣer-s lfayet u s teḍsa. Xecma, xedmet lkursat s kerrus n mḥan. Wali taɣlec xedem lkursat 250, ur tṛanǧi d lɛibad si lɛeb. Scénariste yeɛreḍ di chaque ḥelqa ad ituci un thème i ttidirent twaculin. Imarut, ncallah, s tilivizyu, hamu ad nerni amban kter. Hamu ad nerni tani leɛwayed-nneɣ, ad nerni aban tameslayt-nneɣ, ad nerni aban aḥcaɛ. Tikkelt amezgarut i xedmeɣ s tcenwit. U ncallah, ncallah ay yeɛjeb lxedmet-nneɣ, ɛjeb lkul midden. Imetlen d imeẓyanen d umsufeɣ n lfilm-a, Muḥemmed Ḥeddadi, xedmen iḍ d wass bac ad swejden lmuselsil-a n taḍsa amezwar s tcenwit, wa nerǧa di yur Remḍan f tilivizyu azzayri. Arfiq-nneɣ Muḥemmed Xeḍrawi, aknin i twennaḍ, qqim kan dɣa deg usaru, ur ttɣal ara ad d-tuɣaleḍ ar tilivizyu, xaṭer txedmeḍ asaru iwenneɛ akken iwata lḥal. Dima kan ad d-uɣaleɣ ɣur-wen i wakken ad ken-id-nesmekti daɣen s wahil d amerkanti i d-yettheggi tilivizyu aɣelnaw n tmaziɣt. Ilit di ttiɛad, xaṭer d leḥwayeǧ meqqren ad twalim ɣef teɣzi n Remḍan-agi. Nruḥ ad nwali ahil n tilivizyu aɣelnaw n tmaziɣt n Remḍan, ad nuɣal ɣur-wen. Ur ttendammeɣ ara, atan contrat-agi, atan. Xdem akaram-agi. Sewjed-it-id tameddit-agi. Ḍebber aqerru. Acu yeḍran akka ɛni? Yettban-d wugur fell-awen. D lxir kan. Leḥsab i sɛiɣ ar ɣer-wen yenqes. Ad s-tjemɛeḍ neɣ xaṭi? Awi-d! Aqeṣṣer kan, ttqeṣṣireɣ yid-k. Kerheɣ wi ixedɛen! Kerheɣ, kerheɣ wi ixedɛen! Acu kem-yuɣen a yelli? Acu kem-yuɣen? Lukan i yi-d-awin wagi yewwin Ɛica. Ḥader a Naṣer, ddeɛwessu n taǧǧalt tuɛer. Nneɣni, tagi wwiɣ-am-id lexbar yessefraḥen. Iga Rebbi tferḥeḍ a yelli. Bravo, tewweḍ telhiḍ akuli, ad nejmeɛ s axxam. Merci. Nekkini ɛyiɣ si temɛict-agi. Tiqra-yak zewǧent yuli fell-asent wass, nekkini yewwi-yi-d sseɛd-iw amcum s axxam n Nna Mzeɛzi. Ala, d yemma-m. Ɛni ur tettwaliḍ ara mliḥ, neɣ? Ala, mačči nekkini. Acu asququ-agi tesquqiweḍ fell-i? Axxam-iw. Qabel d lebḥer, awa. Tqabel lebḥer. Mani si? Siki. Tfeḍḍel. Ɛic a ɛemmi Ṭaher, ɛic. Ah, Muḥ Qasem ɣir di lufan. دايما دي l'avant، دايما دي l'arrière. لا يا وليدي، ها انت. Ahil d amerkanti akka i t-id-twalam, yettraǧu-ken, kunwi kunemti i d-iqqimen yid-neɣ lawan-agi, ilaq ad teqqimem ɣef umaṭṭaf n tilivizyu aɣelnaw 7 n tmaziɣt, ilaq ad tẓappim xaṭer ahil d amerkanti i ken-yettraǧun. Nessaweḍ-d ɣer taggara n tedwilt n wass-a, ad nuɣal ɣer Ɛli. Ɛli, ma yella seqsaɣ-k-id, d acu ad sen-tiniḍ d tabrat i yilmeẓyen akka yesɛan tiktiwin, ttkukren i wakken ad kecmen, i wakken ad xedmen deg tektiwin-nsen, d acu tzemreḍ ad sen-tiniḍ? Ini-asen nniɣ, wa t-id-iniɣ daɣen iman-iw, parce que deg winat, dagi di Qsenṭina, hedreɣ même akked win ikkurijin la pièce-agi, yenna-d tesɛiḍ les idées, mais ula kečč fonce. Safi, am nekk, am nutni, win yesɛan l'idée, xas ad tt-ixdem, ma tecmet ass-agi ad tuɣal azekka ad timliḥ, ma ncallah ad timliḥ. Wid i k-yefkan afud, wid ibedden yid-k, acu tzemreḍ ad sen-tiniḍ, attan d tagnit ass-a, wakken ur s-qqaren ara iruḥ ɣer tilivizyu n wis 7 n tmaziɣt ur ɣ-d-yenni ara awal. Atan wawal ɣur-k. Ad cekkreɣ yal ugad iɛawnen, yal ugad ixeddmen deg umezgun, l'association culturelle Ifturen, si A almi d Z, la direction de la culture, le théâtre régional, ɣef uqerru-ines Mass Weldali Lhadi. Ad cekkreɣ yal ugad i ixedmen ula di ccer, akken qqaren, n wayen yelhan. Tanemmirt a Ɛli, nessaram-ak ncallah ad tuɣaleḍ d axalaf sya ɣer zdat, ad tneǧḥeḍ deg ubrid-agi d-tewwiḍ akkagi. Kunwi kunemti i d-iṭṭafaren ahil n tilivizyu aɣelnaw wis 7 n tmaziɣt, nessaweḍ ɣer taggara n tedwilt-nneɣ. Ken-id-smektaɣ s ubrid n l'email n tedwilt, ttiɛad-n-yidles@bntv.dz. Nessaweḍ ɣer taggara n tedwilt n wass-a, akka i d-yettaffici ɣer les écrans, win akka am tikkelt, nessaweḍ ɣer taggara n tedwilt, ad ken-neǧǧ di lehna d lxir, ar timlilit. Qqimet di lehna d lxir.